khapang serangkha tang tumadum khamle pungtikha o kharang na khnayani khapang serangkha hingra bubar pante thai musang di phaikha sal kolang ma ulo ama osale phaikha phaikha osam tai nisa phaikha osam tai nisa phaikha osam tai nisa phaikha osam tai nisa Khumulwng syndicate obaikino wairewai bisi kereng obaikino hokom dodom khlaiye ama o samataino rüksawoi ama o samataino rüksawoi joto lokorokno risum katal kan laiye jotono phelaijak ngo bukhaktino jotono bisio waisa ama o samataino nani bagai jotono hokom dodom khlaiye busabutino tumani mangklika soi phaikya ngo bono tabo lokorok bai Thaja thani kok salajani bukhaktei ang thangana boba herok borok noda nukha nugya tamong boba herok boba hayakha Mwtai to ka hamnong kha tabung no phaidrok sungbo I bisi bosor rokong kha nangor naiman bosor pur no phaidongwa bosor I bosor pur no phai thanai bisini bai taklani bisi rok boba herok thanai takla tisa na thokna chamani se Ini bola saro dio. Tenaga di ingke tabuk to risum katalog jotono kan laiye bisiu waisa amau samutai phaimani ba risum katal kan laiye jotono phaimani na jotok klai dana ingke sikli rokno o naina phane rokno nini kosar mungtam tongnai iso rakasani sikli rokno nini kosar mungtam tongnai Sikla no kesanai kaham gereng khano kanai subui phai nai thabai baitung tai mote manasa khorogata tongthung apunani kesar mong nini bumungke an bumungke romansri te bormang mado barini yang tai korkan sumana bai sagare de bisiu waisa se amao samutai phaimani ba jotono nairek lajani bagai risum katal kan lai jotono phailaimani busabutui tilaiye Nengle bo thairogo naikha oro simda puila naikha tam bo hairogi ang ayang jirania bolosomni joto nai phaika hingke bo no last tabuk last obo nai tongmani ta oro obo no last guri nai bekya guri nai kha kisa yang bolosomni songmosong naikha thari blok kini da first nayo bolosomni kaisa naikha jirania hingke jikolo songtam naikha ta bo jaga bisi naithoko kan thangani naithoma bai ko sini je kanmung chumung obo no bisi naithoko ta oroni Khumulwng ni first class sangkha ora khedi ganai bai risha bai sini kan borok ba belakhono naithoko ta am haike no bisi naithoka koro je tak nai haiko ba je khumuti rokno nung tam kok sanai aibo kahangko phunuk tung hane je bongno kok ang borok no hambai maro Sini borok to wansa tabuk onyo jaga roko thangka hingke to asa kaham ke nai me oro hingke ta kisa taibo kaham ke nai akoi tongmano ge sini kan borok tak borok no khojak mama om haike je songsa mane belakhe no borok na hambai dona moso botang amao samutai non ajani joto sikli okra sakar rok phaitini wo kebe mung jahate bike rok malkhung rok accident ya tei kesar mung tom tong nai ang bisas khaye chirai rok no nokachar no musongo sikli rok no borok bisi mane nai phano aso khoreng ya tei buma bufa bai phaye nai thangka angke amsuk no kahamango borok nam haike kusar na musongo ta jotono mane sachung sa kaisa tanaji ama babu soma jotono palkhnai ledi buma bufa bai nai ka hangke joton chai bia sungo tangai hingke nai kolo jagoi thangwa yang thangna nangya gyoro no mane kothom lai na lai ka hingke bala kheno ka hamang wa am haija gani ni sinmung ki chari ge ane sinimung hingke ane bumung jorna de borma ane para hingke madobari nor kunai madobari ni sangkane nya madobari ni hambai aurang chani takhok tai bokong song oro sini madam song sawai khnarka ama durga Mwtai phaimani ya golono bisiwo waisase phaimani ba jotono safety tongnani bagai ama babu songno ya kare
ama babu songno yakare sachung single lok ta berai di jotono kurukutum khlaiye ama osamutanyo najani engtheng engkete norokni shape bungnai tabo gobangma social media o viral ngai tongo rom fere sok fere jakmani thimani mangplik engko bahanyo jahate ama babu songno yakare ya oi jotono kurukutum phai najani bagai o mangplik ni bokhaktei norokno bokobogo tei borong bisingtibo kobogo engko thaingka syndicate Khumulwng belai Naithok rignai risa khlaiye ama osamutai ekdom goron bai khlai belai lukrok sai sai phaijak gotinin mangplik norok nogornis ni mangplik manjuma bagai norok no belai kena hambai hambai ma ro ndang norok no ba hambai do hambai arang chani takhuktai bukhuk chang nogornis mangplik ni bokhaktei oro TTADC je Khumulwng syndicate no waire wai obai kena ama osamutai no kai tongmani ba gataklai bisirok bobo hairok koglam ni bisingti borok komiti rok banyo ang koglam chlajin bagai norok no phungnani bagai ang update ni bagai ma phaikya kepulano sini mungrugar de belai no hambai sini news media rong no ang tangke ani mungke semai de boroma angke opujani president tai sini opuja angke Khumulwng local committee bailu ajijak abo hanyo iko sini puja to norok khakhayo guri naikena guri naimani bisingtei kwbangma borokno norok singui bunai mano geje sini Khumulwng syndicate to proti bosor no agini simino bosor ang tabuk sak jora angni ji present o khaitongo 6 bosor o year bai hingangkai aboni se sikangbo oro sini Khumulwng syndicate hakeno bosor tu bosor choli phaitongo khakhayo age bo hakeno tongthotok chathotok keno sing opujano continue khayen hene thanai bisini bai taklani bisirok phelai mungrok bo baherok mane pujani red dokta thanai bisini bai o bisini phelai marok hangke to asuk to phelaya karon sing jotono saimano sini je Tripura sabari ni Durga puja rok to asuk budget bo bangya abo to joto saimano jate sini kotor club Agartala club rok ni haito ongya sini normal budget dono 2 থেকে 3 লাখ aboni আন্দোলন जों কমপ্লিট খাই কি নংरो যে চিনি ত্রাক দেবরম মারংনিতা চিন বরকনিনো যে কানমুং বাই চুমুং বাই খ্লাই রিগনাই রিসা খ্লাই অমসক নাইথকে সনাमै ও আমাও সমতাইনা আচুগ্রুমানি সামনি বেরেন বাইকে খাইকেনে গাवसिम सागै abo to sabo waka sabo taka abo sing abo kanmung rokno ses khani sabo abo sing je kanmung kangke singni ji personal je committee tongnai singno asugoi salai decision nawo omti rongni to karon sing sini ma Durga no bahake naithogoi man bahake sajogoi man hangka sing jeta sing lukuno phunungnam musungo sini edisio ba যখন সিনি Tripura barini osaba sini Tripura sa kanmung banyo sing phunungna musungo engke sikla rokno no rokni o je syndicate phainai rokno okra chakra sikli rokno jahate kono malkhong rok chalugoi bai rok chalugoi kono party mung yatui kesar mung tam tongai rok aboni tui hingke kesar mung kaisen tongnai especially sini tabuni sila sikla rokni bagino kesar mung tongnai tamni male sini o Khumulwng o onek no borok ma Durga no nainai phayo hingke borok beshi time no sini rudo jamungo hingke sini ro to jotono himui nailayo sini Khumulwng syndicate bai sini Khumulwng dungwali bazar to nanglajakse hingke sini borok nainai ro continue himui rutuino nayo hingke aboni bagani ang kaisa konya musungo sini sikla rongno no especially norok bike no salok phano kisa control o salok di kisa limit o ujun speed no salok di asik speed o salok na nangya tamni himale borok kwbangma jamo nung kisa sa speed salok ma baino tai khorok sa borok bo himui phano puja naina phaimani jora phano nini bike bai thutake bo somoyo sak derai mano somoyo bo dukuman mano somoyo bini langma phano ariman belai nangmani kok saka ke pachago sungmung mane je norokni tinini je o bahake songsajagoi tongmani ba amao samotani riksawoi rosang muchumung culture rongni toda tong baherok songsajag rok tongo
जों तो अब जों प्रति बছर न अमा हायखायो जत जों जे सिनिर नायना फायनाय जतनो एंटारटेन थों जतनो जों एंटारटेन खायना बागै जों प्रति बছर न सालताम प्रति इयार नि दुर्गा फुजा फुरन जों सालताम रमै कालचारेल प्रग्राम रुओ ताइ मोसामुं रोजामुं जों नायथ'थ'खौ बुनि एंटारटेन खायना बागै जों रुओ Khumulwng local committee ni ulwa jimung bai je Chajak o baikina ma osamotai no ruksawi hohom dodom khlai joto lukorok sai phalemani mangpili go baikina joto sikli okra chakra rok joto no kaham krungkhe nai phiroknani nogo kipilnani borokni committee ni torok tuibo kobokha go joto no shanti ke joto no tong kchang bai khlai walai suklai ingya tui joto no o baikina miliwi nai kuwi joto no susoke nogo kipilnani bagai o committee ni torok tuibo kobogo go bahanyo tini salsaya khana bo tongpinai tansuni bo tongnai oro pipeline oro rosang musung tongnai norok nanya musung angke oro chini Khumulwng syndicate norok naipimanai hohom dodom khlai rosang musung tongnai lukorok bo jomok mani jaga oro kaisa orongka kaisa city hinjago kalayo borok komse kom kobang kalayo oro bisir kuba onyo jaga ni slai angke oro lukorok bai angko glamni bising tuibo salaikya kubun jaga naiye oro naiphaikya angke belekin khapibo belekin naitogo regenai resa chini borokni kanjak nungma bai belekin khas rangjak bayo go mampling no nugui norok bo bhaingjaka community bising ti sunghudi nai tongnai rongno asuk jor to yung siteng joto nai tongnai rongno hambai